Iwaqquren, ilmend n tmeɣra i d-thegga taddart Iwaqquren i umagar n tefsut, thegga-d ahil d amesbaɣur, d amerkanti. Nemlal-d akked temɣarin-agi n lḥerma, n lbaraka, ad aɣ-rrent ɣer umezruy-nneɣ d leɛwayed. Azul fell-akent. Azul fell-am. D acu d ccɣel-agi txeddmemt akka? Mazal-ikem a xalti txeddmeḍ akkagi? Zik, teɛyam cwiya tura. Ar tura txeddmeḍ? Ihu. D ayen lɛali, lukan ad tuɣalemt ar ɣur-s. Nna Ṭawes ad telmeḍ cwiṭ, a ziɣ. Nadiya. Nadiya tacbiḥt n tiṭ, tacbiḥt deg ṣṣifa, ssadat lejdud aqdim, tamusni, ya ɣer teɣzi n leɛmer, ad tekter di tmusni, ncallah. Ncallah, ṣaḥit a Nna Ṭawes, teɣzi n leɛmer-im, teɣzi n leɛmer akk n temɣarin-agi, s yes-kunt ara tidir teqbaylit, ad d-telmeḍ ihi. Rnu-yaɣ-d kra ucewwiq a Nna Ṭawes, nnumi-kem s icewwiqen. A wi d-yerren tamẓi-s, ad cfuɣ i wayen iɛeddan. A wi d-yerren tamẓi-s, ad cfuɣ i wayen iɛeddan. Yalla d-ɛawdeɣ-as nɣay i tuɣmas akked wuglan. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ad qeḍɛeɣ wid i yeǧǧan. Rriɣ-d ussan ɣer deffir, ad hedreɣ d acu sɛeddaɣ. Di ddunit-iw ḥkiɣ-tt-id, ad lesnin ur ssalayeɣ. Leǧruḥ ma ten-id-mmektaɣ, uḍan ur ten-gganeɣ. Iṭij ad yecreq fell-i, d asigna i d-ttmaggareɣ. Ttmenniɣ ad lferḥ ar tarwa-w i ssarameɣ. Lukan ay d-tuɣal talwit, wi ḍelmen ar d-samḥeɣ. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes, ad kent-yeɛfu akkit. Akka am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes. Seɣzi leɛmer-im, teḥwaǧ-ikem teqbaylit. A tazmert-iw tameɛzuzt, yes-m ara xedmeɣ lecɣal. A truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi, ul-iw fell-am yemherwal. Tenna-yi-d lukan i tḥuzeḍ iḍelli, ass-agi nefruɣ iɣeblan. Temẓi-iw truḥ tekfa, tenǧer teḥfa, ulac wa yi-tt-iḥemmlen. Tenna-yi-d lecɣal i kem-id-yemmugren, ttmuqulen-as wallen, ulac wa ara m-ten-ixedmen. Tura ma lwaldin kfan, leḥbab usan-d s wallen. Ara ttnusuɣ deg uɣeblan, fell-i ɣezzifit wuḍan. Acḥal n lesnin i sɛeddaɣ, tazmert-iw hudden-itt wurfan. Ala Rebbi i sɛiɣ, ad ḥelleɣ bab igenwan. Ay yesseḥlu leǧruḥ-iw, ad iyi-imel iberdan. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes. S teɣzi leɛmur-nkent irkelli, ncallah ad d-nettmagarem tiswiɛin nniḍen. Ssarameɣ-akent tazmert n tzemmurt. Ncallah. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Nessaram ad d-uɣalen lecɣal-agi, imi taqbaylit-nneɣ tecbeḥ, cebḥent tlawin-nneɣ. Ama i warrac, ama i teqcicin, ama. Akken akk ixxamen ad sen-d-ifk Ṛebbi akken tella tazmert. Ad d-ifk Ṛebbi axeddim lɛali. Ncallah, tanurt-nneɣ ad teǧǧuǧǧeg. Aha kan malayen. Aql-aɣ daymen di taddart Iwaqquren i umaggar n tefsut i tikkelt tamenzut. Teddut-d yid-neɣ daɣen ad nwalit ayen nniḍen i d-heggan les randonneurs Iwaqquren. Amek a Nna Wnisa, ayen twalaḍ ad t-id-txedmeḍ, yak? Ayen walaɣ ad t-id-xedmeɣ. D acu tura wagi, d acu tebɣiḍ kemm ad txedmeḍ? Nniɣ-as ad d-sbeddeɣ kan taḥellabt tamecṭuḥt. Zik yessi tuqim lemraqi. Ulac ikasṛunen-agi. Deg wagi xeddmen. Deg iḥellaben-agi teqqim lemraqi n tmeɣriwin. Tura ibeddel akk lḥal. D acu-t winna i txeddmeḍ akken? D acu-t? D ideqqi wagi s-qqaren? D ideqqi, ideqqi d ufru sdukleɣ. Ufru? Afrur, afrur. D acu-t ufru? Tzal ḥwata. Afexxar aqdim. Akka sfehmet. Ad teddzeḍ. Ṣafi, d win i tesxelḍeḍ akked wacu? Ad tmesleḍ. Akka. Sin yeḥricen ideqqi, wis tlata ufrur. Akka, tura fehmeɣ, almi d tura i fehmeɣ. I tin d kemm i tt-ixedmen, a xalti, yak? Isem-im akken, xalti, amek? Xalti Zineb. Xalti Zineb, s teɣzi leɛmer-im. Tura kan i tt-txedmeḍ, yak? Lmesred. Ilaq ad yimɣur lmesred. Attan d taceṭṭuḥt, mačči tihin. Acu as-txedmeḍ ihi tura, Nna Wnisa? As-tadreḍ, yak? As-tadreḍ neɣ amek? Akka i deg tura akken as-nḍeɣ ablul, ablul iteqqi. Amek i s-qqaren i winna? Afegru. Tagi d tagecrirt. Tagecrirt. Wagi ssexdamen-ten i wagi, yak? Wagi messlen. Tuɛiḍ attan dqiqa txedmeḍ-as tafettust tamackit. Xalti Zineb, mazal-ikem ar ass-agi tmeṣleḍ akka neɣ xaṭi? Ma ṣiwḍin-t mesleɣ, ma Ay iɛeddan. Aql-i acḥal n Almi d ass-agi. Nekk ad d-yawin ideqqi-agi. Wasmi d-uɣalen lerhab si Waqerni, ɛawdeɣ Ur sent-yili wara akk di lbal ad t-id-rrent. T-id-rrent. Yerna acekkit, wellah ar acekkit. Ɣer wa taɣ-d-ɛumma ya Racdi. Ilha. Ilha, ilha ccɣel-agi, wah Rebbi ad d-yuɣal. Atan akka la d-yeqqar. Tura ad d-yuɣal wagi. Ala ad d-yuɣal, ncallah ad d-yuɣal. Atan nebɣa yakk ad d-nessekfel leɛwayed-agi-nneɣ. Cwiṭ cwiṭ kan ad d-uɣalent irkul. D axeddim, leqraya, axeddim. Ula d wagi d axeddim, ɛni wagi mačči d axeddim? D axeddim lɛali yerna. Sselɛa n zik tekter. Walit-d ihi amek i mettlent tlawin-agi lbaraka. Azul fell-am. Azul. Ini-asen azul i wigi ɣ-d-yettwalin. Azul fell-awen wigi ɣ-d-yettwalin. Wigi ad yejmeɛ akka irkelli, nefreḥ akk yes-sen. Ncallah ad tali tmaziɣt s teqbaylit. Yak. Ncallah ajmaɛin irkelli. Ay arrac-nneɣ, Lezzayer tamurt-nneɣ. Ncallah. Ay arrac-nneɣ, listiɛmar d iɛdawen-nneɣ. Ay arrac-nneɣ, Lezzayer tamurt-nneɣ. Ay arrac-nneɣ, Fransa d taɛdawt-nneɣ. Tura ḥemmlen-tt. Azul fell-am a Silina. Labas? Amek, iɛǧeb-am leqdic-agi n wass-agi? Amagar n tefsut? Mliḥ, ha? Ncallah ad ǧuǧgen akk wussan n yemdanen. Ncallah. Qqimet-d yid-neɣ ad twalim amek ara d-ffɣent tqedḥin-agi i mettlent akka. Isem-is akken tin i d-tenniḍ akken tinna? Ala tagi, tagi, tin i s-tmettleḍ. Tagi, tagi. D afegruy. Tagi d tagecrirt. Tin a cfiɣ d tagi d ay iɛerqen. Tafegruy. Win zik, lɛebd ur nemɛin ara. Aṭas kra kan ay afegruy. Itsemma wagi ur yemɛin ara. Ideqqi, am yeɛfu Rebbi. D aya yakk umi yettwaxdam, yak. Ad yeḥrez Rebbi tilawin tiqbayliyin s lecɣal-agi akk i xeddment akka. Ack-itt, wellah ar aḥuddu aḥunnu fell-am, a xalti Zineb. Isem-is tura, amek i s-qqaren i tagi? Taɣenǧayt i s-qqaren. Umbeɛd acḥal ara teqqim tagi bac ad teqqar? Azekka ad teqqar, ad s-tekkseḍ lqaɛ. Ad s-tekkseḍ lqaɛ, ad temzil. Mi temzil tekfa, ad neqqed imam iqquren. Imir n tuqqda i s-qqaren, yak? Ad neqqed, ad nexdem uɣud. D acu daɣen uɣud-agi? Ad nezwer isɣaren. Ad s-nḍak isɣaren, akk izewren irqaq akken ur ɣezzin ara. Ad ten-nɣum imir-n. Ad ten-nɣum s ccicin ayen nufa ad ten-nɣum. Ad nessentɛmir i wuɣud-nni. Mi yeqqed akk, ad semmeḍ akk yeswa uɣud, ad t-id-nekkes imir ad s-nɣel ullu. Imir-n dayen, yak. Ad yuɣal yeṣleḥ. Akka, tanemmirt-nkent, aḥuddu aḥunnu. Acḥal ayagi ttnadiɣ yerna ɣef ccɣel-agi, bɣiɣ ad t-id-skefleɣ. Acḥal ayagi ttnadiɣ ɣef tigi ixeddmen akka ideqqi. Atan yefka-ikent-id Rebbi ass-agi, s teɣzi leɛmur-nkent. Heggaɣ-t i lǧemɛa-agi iɛeddan. Yuɣal d lehwa, d lehwa. Ih. Ass-agi mačči yelha, ass-agi d tafsut d ṣṣeḥ.